يجعل ربي برحمته يرحم العين اللي استمرت طول عمره بعماها. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны, бу сагьат бизге кёп къолланагъан затлардандыр. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «غطوا الإناء», къазан болсун, жувулгъан стакан болсун, баллон болсун, ведре болсун, шону уьстюн ябыгъыз. «وأوكوا السقاء», алда бу тулупла къолунда болгъанда бу байлап башын. Авзун байлагъыз деген оланы. «وأغلقوا الباب», гече обязательно къапулар бегилме тарыкъ. Гьа, бизде нечик бола? А, къапу гече де бегилмей къала мени деп. Гече бегилмей къалмакълыкъ о сюннетден тюгюл, къардашлар. Игитликден де тюгюл. Пайхаммар гьадиси: урчу гирмесе де, шайтан гире. Бегилген эшикге шайтан гирмей. Ону учун эшикни бегитигиз деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «وأطفئوا السراج». Алда бу чыракълар болгъанда, гьалиги заманда сют, бу свет сёнюп къалса, биз де чыракълар ягъабыз. Шу чыракъны да, къардашлар, неге тюгюл эсе, шайтан кёмекчи бола муъмин адамны уьюн ягъмагъа. Ону учун бир хали уьстюне салып чыракъ якъма ярамай. Масала, авланса да, бу бир тепсини затгъа салма тарыкъ да. Шайтан шону авдара деп айта. Уьюн, инсанны уьюн ягъмагъа зат бола. Шонда гече ятагъан заманда сёндюрюп ятыгъыз деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. «فإن الشيطان لا يحل سقاء». Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Сиз бир савутну уьстюн бегитсегиз», муна жавап геле тура. Савутну уьстюн бегитсегиз, бегилген савутну шайтан ачмай. Бегилген къапуну шайтан ачмай. Сен уьстюне бир затны, бу бутылка болсун яда баллон болсун, уьстюн къапкъачын япгъан заманда шону да ачмай. Эгер савутну, шо ведрени, яда буса стакан болсун, кружка болсун, шо шону уьстюне бегитме затыгъыз ёкъ буса, бир чувукъ кесек сама салыгъыз. «ويذكر اسم الله», Аллагьны атын айтып, «بسم الله الرحمن الرحيم», муна савут, уьстюне шо этип гёндерегине бир чувукъ кесек салып къойсагъыз, шо бисмилла айтылгъан чувукъ кесек бар буса да, шогъар да тиймежек деген зат, шайтан. «فإن الفويسق تضرم على أهل البيت بيتهم». О чыракъны да сёндюрюгюз деп айтгъанда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, фувайсакъа деген заманда мунда чычкъанны айта. Чычкъан пасыкъ жан дей, пасыкъ, адамлагъа къыйышагъан, булай яхшылыкъ этеген жан тюгюл. Сиз бу затны салсагъыз, чыракъны, гелип зат ону, чычкъан ону авдарма бола, яллама башласа, шайтан да отдан, къардашлар, шайтан да огъар кёмек этежек ялламагъа. Ону учун бу баягъы заман бир гиччи эдеплерден, амма гьалиги заманда кёп яйылгъан шу зат, шайтан жин гирди, о яшны гьалы башгъа болуп къалгъан, жинин чыгъарта, палан эте, ону эте, кёп зат яйылып бара, къардашлар. Бу затны башын алдына алып юрюп турса, къардашлар, шу затлар бириси де юкъмай.